Latha math dhuibh. Leis a' ghalar a tha a' dol ron dùthaich seo an-dràsta, 's e tòrradh uabhasach a th' ann anns na crìochan seo, sin Covid-19, agus bhon a tha rud cho eagalach sin a' dol mun cuairt, tha mi a' dol a dhèanamh leasan an seo air rud gu math sìmplidh, sin a bhith a' glanadh nan làmh agad. Son sin, feumaidh mi uisge teth, tighinn às a' ghoc a tha seo, agus siabann cuideachd, searadair beag airson glanadh, agus searadair mòr airson tiormachadh, mi air ais gu sin. Ach an toiseach, feumaidh mi na làmhan agam a ghlanadh, agus seo muilichean, agus muilichean, muilicheanan. Feumaidh mi na muilichean agam a thrusadh. So, tha mi a' trusadh seo, trusadh. Sin an aon fhacal a dh'abradh tu airson raking hay, cuideachd, a' trusadh, trusadh an fheòir, mar sin. Agus seo a' trusadh cuideachd, mar sin. Tha mi a' trusadh seo cuideachd, gus nach fhàs e bog. Leis a seo, an uair sin, cuiridh mi fhèin uisge teth an seo, sin cunnartach math, agus bheir mi sgoladh air na làmhan agam, sin rinse, sgoladh. An uair sin cuiridh mi siabann gu leòr, roinn de shiabann, siabann gu leòr an seo. Cuiridh mi siabann gu leòr air na làmhan agam. Agus tha iad a' moladh gun dèan thu obair cholanta air na làmhan, gum bi thu air an sgùradh mar seo fad 20 diog aig a' char as giorra, agus feumaidh tu bhith cinnteach gum faigh thu an siabann air feadh an àite. Seo corrag, corragan, agus bidh cuid eile ag ràdh meur agus meòran, son sin, son fingers. So feumaidh tu faighinn eadar na corragan, no eadar na meòran, an seo, a h-uile h-aon, agus na h-ìnean. Feumaidh sibh a bhith cinnteach gun glan sibh na h-ìnean agus fo na h-ìnean cuideachd, bidh bruis math, cha do ghabh mi beachd air sin. Sgùradh agus an uair sin, bheir thu sgoladh air do làmhan mar sin. Glanaidh tu an siabann fad do làmhan. Sin rud beag eile, sin làmh, làmh, làmhan. Bidh cuid eile ag ràdh mar a tha ann am Màbu, làmh, làmh, làmhan, gabh mo leisgeul, làmhan, agus feadhainn eile, làmh, làmh, làmhan, làmhan, cuideachd, làmhan. Anns an Dùbhlachd an t-Seachdain 's e làmhan a dh'abras sinne cuideachd. Cha robh feum agam air searadair beag, ach dh'fhaodadh searadair beag, dh'fhaodadh tu searadair beag a chleachdadh, mar sin, son a bhith glanadh. An uair sin, feumaidh mi na làmhan agam a thiormachadh, tioram, chan eil e bog, bidh e tioram, agus tha mi a' tiormachadh na làmhan agam. Agus a-nis, leis an t-searadair mhòr seo, thiormaich mi na làmhan agam, agus tha mi deiseil airson a dhol a-mach a-nis. Feumaidh mi bhith cinnteach nach bi mi a' beantail dhan m' aodann, no a' sùghadh ri m' aodann uair sam bith, agus ma thèid mi am measg dhaoine no ann an stòr, tha mi a' fuireach co-dhiù 6 troighean no 2 mheatair air falbh bho dhaoine eile, agus gu dearbh gun cosg mi bonn cuideachd. Bidh mise a' cosg bonn uair sam bith a thèid mi a-mach gu stòr no sìon mar sin. So, dòigh mhath ann an Gàidhlig airson a bhith ag ràdh keep safe, sin slàn gum bi thu, no slàn gum bi sibh, agus cuideachd cùm sàbhailte agus cumaibh sàbhailte. So, slàn gum bi sibh uile aig an àm a ghabhas.